Oh, tagi kaham de. Ji dui number iko. Iko, norom. Khas khai phunuk di pura. Iko. Iko. Pura ha. Iko mo nadi. Taisa tokla. Hanchi kok thang bla. Nadi. Amo pura dui number iko. Hanchi kok thang bla, lathir kok thang bla. Cement da tong na tamo. Number phan thung ta no abo ke bahai nai. O koidin khabo khaimani? Tabuk no khai tongo, tabuk no. Tini? O tini samung da. Tini samung toloni, tini toloni. Bo, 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 tai continue. Mane o je hasma khe ta. O thango ang je sari o. Tola tola tong tola. Phaibugo, doron mela khe phaibugo. Ang akha tuku tuku tini asuk khai kau. Mal mosla sara se. Dara nong oro tamoni tini oro it kwbangma khitarjak khe samung khaimani duplicate khaijagwi tongo, abo bothaio khaijagwi tongo. Abo wngkha, sir, abo Koirampara. Chwng bari bar o sango phai saka, obo hinkhe tabono hinkhe bukhagwi kokhlai khibijaknai, kintu chwng warning rwi tongo, norok thikhe khaini khaimani chwngno sak nangya do. Hinkhe tini teisa phaikha, chwng naimani it gilama khitarjak, chwng saka o kam khai tongo, oro khe tamo, oi, obo hai khe khaimani chaya hin sabujo chwng thokaiwi. Kintu asole borok se khai obo, dui number manjagwi, hinkhe oro khe watwi kisa phaikha, borok thangkha ta yakarwi. It biyang biyang khitar paikha? Yang gogla pura tip order rok wngnai gari, yang khitarjak, yang longa tongo. Borok chwngno sak nangya, o side ni borok no ta, o gram ni borok no. Kintu omo hai khe chwng kam bondo khai rwnai. Bumung da man nang borok ni? Chwng bongni bumung maya, kintu borok to oro kam khaio, chwng sini mano. Aswk se sir. Bo para kam khaijakmani omo? Omo Koiramo, chini para o ta. Tamoni bagwi it khitar norok swngwi da naikha, phai? Obo swngmani borok khe chalak sai tongo ta, is, chwng to siya bwle hin sai tongo. Asole borok no khai tongo o kam. Nini bumung khe? Ani bumung Sohor Tripura. No kamini da? O kamini, Koiramni. Sir, chwng salnwi saltham romwi social media o nini 48 Koromsarani Koiram elaka o je samung i duplicate bai haikhe dui number samung khlaijak tongo hwnmani nwng tini sak baithang phai nuk phai, samung bwswk jora quality kaham nuk phaikha. Quality, obono quality se hinya. Naidi. Obo kun samung de? Hingke sir, nwng haste habang ba Tiprasa rokni bagwi ba jekunu thwngrwk betengno naya karwi no, ba je development bagwi samung rok khlaina bagwi rohorjago, phiya kwchar kwchar omo hai khe samung khlaijago, abono twi le je agency rokno tamo kok kwcharnai? Agency actually om hai jara samung low quality ni khainai rokno borokni license rok seize wngna nango. Specially chini rural area Tiprasa para bisingo hwnkhe no borok kwlaisa khe manjago. Tabuk bo ang manager no ringkha, manager to sokpaiya sokpaiya 1-2 ghonta dhore. Hwnkhe nai naidi norok, uansugwi naidi Tiprasa ni elaka o samung khaikhe borok bwswk sak nangya. Ang direct call khaikha executive engineer tai engineer rokno, borok o samung no pura kwtal khe teisa fresh khe khainai hinwi kok rwkha.